Breiz a live a zo un darvoud gwestlet da zifenariez hag ar zevenadur. Pal an darvoudman a zo sachant evez war ar pouez braz a zo da zerc'hel beo ar brezhoneg, hag roui an aouzouret evit e bleuniadur. Kregi a raio an abarde evez gant un tabut digor, ur brainstorming gant arzorien, tudiaouan kelennerien a stormerien an deskadurez diouiezek. Ouspen trizegar zour a vo eno, evel Denis Prigent, Gwenin, Jean-Charles Guichen, Clarisse Lavanan, Dom Duf, Azilis Monroe, Brieg Gerveno, Perroas, Tekmao. Hag evit echu ar nozvez adalek degeranteur e vo ur fest-noz. Ma fel deoc'h don, rede deoc'h komandanti o plas war lerien alo aso, pemzeg euro eo priz ar montre evidant dud gour, deg euro evidant dud dindan pemble war nugem, a digoust evit ar vugale dindan daouzek vlo. Deuet nevirus da zifenariez d'ar zadorn c'hwec'h aviz gwengolo adalek diveranter e leuren Glenmore e karez. Rand-peus de weladennañ ur rachtel e brezhoneg? D'un drizek a vi jwenolo e vo kaset ur weladen hentet ba kastel ur ror jagu ba aodo an arvor. Un darvout a feuson navet dechkain ur eriaoueg resier sur sort. Ur billedao zo de brenain a ro lerien. Modral ur memde e vo kanigot ur weladen hentet aral avet weladennañ iliz sanguinière ba pluinière. Ur weladen e brezhoneg kaset jet Daniel Carré eus isplegei istouer un iliz, mais istouer ur djouerenoù livet. Digouchte, hag em gaout ur sadorn trizek a vi jwenolo de zegeranter dirak iliz pluinière.